Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi wa rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Berkatalah iblis, wahai Tuhanku, tangguhkan umurku hingga hari mereka dibangkitkan. Qala innaka minal munzarin. Berfirman Allah, sesungguhnya engkau, wahai iblis, termasuk makhluk yang ditangguhkan umurnya. Qala fabima aghwaytani la'aqudanna lahum shiratakal mustaqim. Berkatalah iblis, dengan sebab engkau ya Allah telah sesatkan aku, sungguh pasti aku akan duduk bagi menyesatkan mereka anak zuriat Adam di jalanmu yang lurus. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim. Kemudian sungguh pasti aku akan datangi mereka bagi menyesatkan mereka dari arah hadapan mereka dan belakang mereka. Wa an aymanihim wa an syama'ilihim, dari arah kanan mereka dan arah kiri mereka. Thumma la tajidu aktsarahum syakirin. Kemudian engkau ya Allah tidak akan temukan kebanyakan mereka orang-orang yang bersyukur. Kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Dan hari ini kita akan masuk bab yang berikutnya, yakni Al-Babul Ashir, bab yang ke-10. Dalam buku ini muka surat yang ke-228. Bab yang ke-10 menceritakan tentang talbisul iblis ala sufiyah min jumlatiz zuhad. Tipu daya iblis terhadap golongan sufi, ahli tasawuf, daripada kalangan mereka yang mengamalkan gaya hidup zuhud. Pengarang kitab ini yakni Imam Ibnul Jauzi, walaupun telah menjelaskan tipu daya iblis terhadap az-zuhad, pelaku zuhud, dan al-ubad, ahli ibadah dalam bab sebelumnya, tapi karena menurut pandangan beliau
yakni golongan sufi, setengah sufi ini mempunyai gaya hidup yang berbeza, beberapa sifat yang berbeza yang tidak dimiliki oleh golongan ahli ibadah yang lain. Imam Ibn Jauzi merasa perlu menjelaskan dalam bab khusus, yakni dalam bab yang ke-10 ini. Dalam bab yang ke-10 ini, at-tasawwuf at-tasawwufu tariqatun kana ibtida'uha az-zuhdu al-kulli. Tasawuf merupakan gaya hidup yang pada awalnya yakni dengan menjalani kehidupan zuhud secara total. Thumma tarakhasal muntasibun ilaiha bisima' wa raqs famala ilaihim tulabul akhirah minal awam. Kemudian orang-orang yang mengatasnamakan dirinya sufi ini memberikan tarkhis. Tarkhis ini semacam kemudahan, keringanan kepada orang awam, yakni seperti mana dengan mendengar as-sima', mendengar muzik, ar-raqsu, menari. Pada mulanya gaya ibtida'uz zuhdi, gaya hidup orang zuhud ini yakni zuhud secara total. Tapi kemudian mereka membenarkan dalam menjalani zuhud dengan mereka mengharuskan mendengar bunyi-bunyian, membenarkan tari-tarian yang sebetulnya pada awal kelahirannya benda ini tidak ada. Sehingga generasi selepasnya berikutnya sesuatu yang asalnya mereka hanya haruskan sudah menjadi bahagian daripada ibadah mereka. Sehingga hari ini tengok, seolah-olah tidak sah jika tidak ada kumpulan tarikat, mulai daripada yang baru lahir hingga yang sudah punya nama besar, yang tidak dicampuri, tidak tidak ada padanya nyanyi-nyanyian ataupun tari-tarian. Kan zikir pun sambil menyanyi, kan zikir pun sambil menari. Di mana pada minggu lepas saya jelaskan ada perbezaan yang ketara di antara berzikir dengan membaca kalimat zikir dengan bukan menyanyi, bernasyid. Walaupun mungkin kalimat zikirnya sama, la ilaha illallah mungkin, Allahu Akbar mungkin, Subhanallah barangkali sama, Subhanallah juga, Allahu Akbar juga. Tapi boleh jadi ketika seseorang mengucapkan kalimat Allahu Akbar atau Subhanallah, boleh jadi ia benar-benar sedang berzikrullah, atau boleh jadi ia sekadar membaca kalimat zikrullah, Allahu Akbar, atau jangan-jangan dia sedang asyik larut
tenggelam dalam keasyikan bernasyid. Berbeza. Walhal dinyatakan di sini pada awalnya ibtida'uha at-tasawuf. Tasawuf adalah merupakan cara hidup yang pada awalnya yakni az-zuhdul kulli. Zuhdul kulli yakni menjalani kehidupan zuhud secara total. Kemudian mereka mengharuskan, memberi keringanan. Bolehlah sambil mendengar muzik, bolehlah sambil aruksu, menari. Kemudian tukar generasi kemudian sehingga dijadikan muzik dan bunyi-bunyian dan tari-tarian sebagai sebahagian daripada gaya. Nah, ini sudah lari. Di sini sudah lari. Apa namanya? Kemurnian zuhud itu, kata Ibnu Jauzi. Sehingga para pencari akhirat, orang yang mencari kehidupan kebahagiaan di akhirat daripada kalangan awam, tertarik dan bergabung dengan mereka. Mala ilaihim tulabud dunya famala ilaihim tulabul akhirah minal awam lima yadharuna minat tazahud. Pencari-pencari akhirat akhirnya tertarik dengan gaya hidup zuhud yang dicampur dengan tari-tarian dan juga bunyi-bunyian tadi, bunyi-bunyian. Sementara pencari kehidupan dunia juga tertarik bergabung dengan mereka, karena mereka melihat sesuatu berada dengan mereka, yakni bersenang-senang dan bermain-main. Yakni mala ilaihim talabud dunya lima yarawna indahum minar rahah wal la'ab. Yang mencari akhirat pun tertarik bergabung dengan mereka, yang mencari dunia pun tertarik karena ada sesuatu yang dicarinya sesuai dengan kecenderungan hatinya. Ini asal usulnya. Dan ini sebenarnya telah membuka ruang bagi iblis untuk talbis. Bila ibadah yang murni ibadah daripada alif hingga ya, tak payah ada dibenarkan keharusan untuk dicampurkan dengan perkara-perkara yang dari luar. Walaupun mungkin pada asalnya hanya sekadar diharuskan, tapi sudah jadikan lama-kelamaan bukan mustahil. Sesuatu yang asalnya hanya diharuskan akan berubah menjadi dianggap sebahagian daripada perilaku, gaya hidup, pola hidup zuhud itu sendiri, tanpa disedarinya. Ingat, satu di antara cara iblis menyesatkan anak cucu Adam, yakni at-tadrij, at-tajrid fil ighwa. Maksudnya at-tadrij fil idlal, berperingkat-peringkat, bertahap dalam melakukan penyesatan. Iblis tidak akan menyesatkan manusia secara terus-menerus atau sekali arung. Tak ada. Tidak ada anak cucu Adam disesatkan oleh iblis tiba-tiba menjadi sesat overnight. Tak ada. Hari ini Abu Bakar tidur, bangun pagi jadi Abu Jahal. Tak ada. Tidak ada lah. Ya, hari ini masih Abu Bakar ni. Bahkan masa sembahyang Isyak dia jadi imamnya. Wirid bukan main panjang, maklum dia Abu Bakar As-Siddiq, katalah. Tidur, bangun pagi-pagi, tiba-tiba ada bertukar 100 beratus menjadi Abu Jahal. Tidak mungkin. Iblis melakukan penyesatan at-tadrij, tadarruj, sikit.
Dahlah sikit-sikit, ada lagi satu, dukhuluhu ilan nafsi min ahabbil abwabi ilaiha. Iblis akan menyesatkan anak cucu Adam dari pintu yang paling disukai oleh anak Adam itu. Hati-hati. Iblis akan menyesatkan anak cucu Adam dari pintu atau daripada pekerjaan, amalan, perbuatan, apa sajalah yang paling disukai oleh anak Adam itu. Anda suka makan, maka iblis akan selesaikan Anda melalui hobi makan Anda. Anda hobi berjalan, iblis pun akan selesaikan Anda melalui pintu berjalan. Bahkan Anda punya semangat yang berkobar-kobar untuk beribadah, iblis akan sesatkan kita melalui pintu ini. Semangat ibadahnya luar biasa, sehingga apa saja kata orang suruh buat, dia akan buat. Sebab semangatnya tinggi. Macam-macam wirid, macam-macam zikir, macam-macam solat, macam-macam puasa, macam-macam. Ya, karena semangatnya tinggi. Sebab itu hati-hati. Apa saja kecenderungan anak Adam akan dimanfaatkan oleh iblis untuk menyesatkannya, yakni yadkhulu ala nafsi bani Adam, masuk kepada diri, hati anak cucu Adam, min ahabbil abwabi ilaiha, daripada pintu yang paling dia suka. So hati-hati ya kalau kita punya kesukaan, punya hobi. Ahabbu, hobi itu bahasa Arab hubbun. Hobi bahasa Melayu, bahasa Arabnya hubbun. Hubbun maknanya sesuatu yang paling disukai. Hobi ini kan kesukaan ya. Bahasa Melayu hobi ya. Apa? Hobi itu bahasa Inggris. Saya ingat bahasa Melayu. Bahasa Melayunya minat. Hobi. Ya. Bahasa Arab tu hub tu. So, hati-hati, apa sih yang paling suka? Saya suka rasa kalau diri. Di situ nanti boleh hatta sang tadi, orang yang punya hobi, punya kesukaan, punya minat yang berkobar-kobar dalam beribadah, iblis pun akan sesatkannya melaluinya. Sehingga apa saja yang dia fikir itu ibadah, bukan betul-betul ibadah, apa yang dia fikir ibadah. Sehingga macam-macam rekaan dalam beribadah. Apa saja. Orang suruh puasa, ingat ni, kalau kamu ingin menaikkan makom dengan lebih cepat, mesti ada puasa khas, ada sembahyang khas, ada wirid khas. Semua sebab khas. Sebab anda nampaknya sudah layak untuk menjadi golongan khas, sehingga makom anda pun makom khas. Jadi macam-macam lah, wiridnya macam-macam, caranya macam-macam. Kalau sekadar anda baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu zikir orang awam. Anda masih orang awam, orang kebanyakan, belum masuk golongan khas. Kalau khas mesti la ilaha. Mungkin ada cara sendiri. La tu kemana mukanya, ilaha tu adapkan kemana, ilah itu ditunjukkan kemana. Kalau tunduk seberapa rendah, ketika sebut Allah tu macam mana nafasnya, gerakan. Kan ada kan gerak orang sambil berdiri sambil sebenarnya di negeri ini tidak ada jamaah asalnya. Kita tahu di Malaysia asalnya tidak ada.
ibadah-ibadah seperti itu. Tapi gaya ibadah, gaya zikir seperti itu sebenarnya yakni diimport. Diimport, ada company yang mengimportnya. Yalah, import bawang, import beras, import kain biasalah. Ini hatta wirid pun lah mungkin adalah company apa? Company mana yang suka import? Saya yakin kalau bukan kerana ada orang yang import lah daripada luar negeri, tahu dari mana asalnya. Tak ada negeri ni dalam sejarah peribadatan orang Asia Tenggara. Jarang lah. Sebab itulah Imam Ibnu Jauzi menyatakan pada mulanya tidak ada benda itu. Kita lihat nanti ayat berikutnya macam mana asal usulnya. Betul-betul murni 100%. Tulen 100%. Zuhud yakni orang yang berusaha bersungguh-sungguh agar hatinya tidak dipengaruhi, tidak dikuasai, tidak dibelenggu oleh kehidupan duniawi. Bukan orang yang meninggalkan dunia. Mereka coba sedaya upaya untuk meletakkan dunia ini di tangannya, bukan di dalam hatinya. Dan itu kewajipan setiap insan, setiap Muslim. Berusaha bersungguh-sungguh meletakkan kehidupan dunia di tangannya, bukan di hatinya. Sehingga senang dan mudah mereka mengeluarkannya, memberikannya kepada orang lain. Dan berusaha bersungguh-sungguh meletakkan iman akidahnya di dalam hatinya, supaya mereka mudah mempertahankannya. Sebab bila iman diletakkan di tangan, tidak dalam hati, senang nak terlepas, senang tertinggal-tinggalkan. Nak pergi office, lupa imannya. Sebab tadi letak nanti, Allah wabah, tertinggal pula kat laci. Ya, baru ada tawaran tak seberapa, orang bagi duit. Dan duit itu pun sebenarnya dia tak tengok. Duit yang akan diberikan oleh orang lain pun tak tengok. Sebab duit itu diberikan melalui under table. Mana nampak? Duit itu tak nampak kan, pasal under table kan. Dah, kerana imannya tertinggal di laci almari di rumah, ya, bilang iman hendaklah di hati, mudah dipertahankan. Sehingga pencari akhirat daripada kalangan awam tertarik bergabung dengan mereka, kerana sesuatu yang mereka lihat, perlihatkan, yakni berusaha menjalani daripada zuhud. Dan para pencari dunia pun tertarik juga bergabung dengan mereka, kerana mereka melihat sesuatu ada pada mereka. Itu saya katakan tadi. Di sini dalam bahasa Arabnya, yang ini tadi, mala ilaihim talabul akhirah minal awam lima jarunah minaz tazahud. Melihat orang-orang zuhud yang sudah membenarkan tarian, supaya orang zuhud yang membenarkan muzik, bunyi-bunyian. Orang yang nak mencari akhirat tertarik karena ini gaya hidup zuhud. Dia melihat gaya hidupnya yang serba zuhud. Sementara pencari kesenangan dunia pun tertarik juga, terpikat untuk bergabung. Kenapa? Syok lah, ada tarian. Ini sudah satu umpan. Ini adalah bisikan iblis pada mulanya. Yang saya katakan tadi, walaupun pada awalnya kata pengarang buku ini hanya tarokhus. Tarokhus tu maknanya itu tadilah, apa tarokhus tadi? Tarkhis. Hanya rokhis tu maknanya murah, tarkhis tu maknanya rukhsah, hanya rukhsah, semacam keharusan, keringanan lah. Ya, bolehlah, tapi bukan satu keutamaan, jauh sekali keperluan. Tetapi tadi iblis pandai memanfaatkan tadarruj ini sikit-sikit. Akhirnya dengan seiring dengan perkembangan zaman, seiring dengan silih pergantian generasi bergenerasi, akhirnya sesuatu yang pada mulanya hanya sekadar tarokhus, keringanan, hanya keharusan, bukan keperluan, bukan keutamaan, ya betulkah jadi satu sebagian daripada, sudah kacau. Orang yang nak inginkan akhirat tertarik, terpikat kerana gaya zuhudnya nampak. Dia ada sesuatu yang dia nak cari.
Sementara yang lebih cenderung dunia pun terpukau, terpikat juga karena di sana ada sesuatu yang dia juga sukai. Jadi bukan semua ini kata Ibnu Jauzi. Sehingga sudah menjadi satu kemestian membuka pintu tipu daya iblis terhadap mereka dalam persoalan perilaku hidup yang dijalani oleh sekelompok mereka. Subhanallah. Fala budda min kasfi talbisil iblis alaihim fit tariqatil qaum wala yankasibu dzalika illa bi kasfi ahli hadhihi tariqah wa furu'iha wa sari umuriha. Sebab itu kata Ibnu Jauzi, saya merasa perlu untuk menjelaskannya, menguraikannya melalui bab yang tersendiri, dan tidak ada cara lain kecuali dengan cara kashfu, yang kasfu ila bi kashfi asli hadhihi tariqah. Tidak ada cara lain dengan kashfi asli hadhihi tariqah, membongkar. Kashfu itu maknanya membuka, kasab membuka, tapi digunakan istilah membongkar supaya nampak lebih. Membuka dengan membongkar mana lebih ni ya? Bongkar kan? Bongkar lah. Ibarat ada satu kontainer umpamanya masuk karena dipercayai di situ ada barang selundup berbahaya, jangan hanya pegawai custom sedang membuka kontainer, biasa buka pintunya, ini menyelongkar. Artinya selongkar. Artinya Imam Ibnu Jauzi coba hendak menyelongkar hingga ke punca apa sebenarnya menjadi seperti itu. Sedangkan benda ini pada awalnya benda yang sangat elok, sangat terpuji, sangat mulia, sangat dituntut oleh agama. Dituntut oleh agama. Zuhud kan satu amalan yang sangat dituntut ya mas sekalian. Tapi macam mana akhirnya boleh menjadi rusak dan iblis boleh menjadi menguasai begitu? Itu dia kata tidak ada cara lain. Wala yang kesudah illa bi kasfi asli hadhihi tariqah, kecuali dengan cara menyelongkar, membongkar pokok persoalan ini hingga aslun yang paling asas. Kanatin nisbah fi zaman Rasulullah SAW ilal iman wal islam fayuqalu muslim wa mu'min. Kata Ibnu Jauzi ke surat 228 ayat 29, pada zaman Rasulullah SAW hanya ada dua anggapan, dua penilaian saja, iman dan Islam. Ini pada zaman Nabi. Pada zaman Nabi masih hidup, berdakwah pada sahabatnya, umat Islam hanya mengenal dua istilah, dua gelaran yang diberikan kepada sahabat-sahabat yang hidup pada waktu itu. Mukmin atau Muslim, itu sajalah. Mereka hanya mengenal iman dan Islam. Tentu dalam pengertian yang sebenar, tentu dalam pengertian yang luas. Dalam pengertian yang luas. Tsumma haddasa ismu Zahid wa Abid. Kemudian muncullah istilah-istilah yang lain, kalau orang yang dipanggil, mereka lebih mengenal istilah Zahid, orang yang zuhud, Abid, orang yang ini datang kemudian. Pada zaman Nabi tidak ada dikenal istilah huwa Zahid, dia itu ahli zuhud, tidak ada. Huwa abid, dia itu ahli ibadah, tidak ada. Yang ada Muslim, mukmin, mukmin, Muslim, mukmin, Muslim. Pada masa itu, bukan maknanya gaya hidup zuhud tidak ditekankan oleh Rasul, bukan rajin beribadah tidak diperintah oleh Rasul. Ini cerita dari istilah. Tidak mengenal istilah itu. Artinya istilah zahid, ahli zuhud, abid, ahli ibadah muncul kemudian. Itulah, bukan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma nasha'a qaumun ta'allaqu bizuhdi wa ta'abbud fatakhallu 'ala dunya begitu ila ibadah. Kemudian muncullah kalau orang yang berpegang dengan gaya hidup zuhud dan beribadah karena mereka melepaskan kehidupan duniawi secara total dan fokus pada ibadah sahaja. Maklum karena gelarannya sudah bukan lagi mukmin Muslim,
yang menempel pada dirinya, melekat pada pribadinya, tapi gelarnya zahid dan abid. Gaya hidupnya pun sudah mulai bertukar dengan gaya hidup para sahabat Nabi. Dia sudah fokus kepada ibadah semata-mata, itu pun ibadah mahdah. Inqatu ila ibadah wa khatakhallu 'anid dunya, melepaskan kehidupan dunia. Yang dicontohkan dalam buku bab sebelumnya tu. Sehingga gaya penampilannya pun kena berbeza. Dah tak mau gini, tak mau itu, tak mau ini, tak mau itu, dalam bab sebelumnya. Wa fi dzalika tariqatun tafarradu biha wa akhlaqan. Yang dengan begitu mereka akan menampilkan dirinya dalam di masyarakat berbeza dengan orang lain dari segi akhlak dan juga pedoman yang mereka pegangi. Takhaluqu biha wa ru'ana awalimah bi hidmati Lahi subhanahu wa ta'ala inda baitil haram rajul yuqalu lahu Sufah wa ismu al-Ghus bil Mur. Siapakah orang pertama sekali yang menampilkan dirinya lebih kepada mendapat panggilan zahid dan abid berbanding gelaran mukmin dan muslim? Orang itu bernama Al-Ghaus bin Mur. Ini yang pertama sekali. Dia mempunyai gaya hidup yang benar-benar berbeza penampilannya setiap hari di Masjidil Haram. Gaya berpakaian lain, cara percakapan lain, cara dikendalinya sudah agak berbeza, sehingga gelaran mukmin muslim yang sudah begitu membudaya pada zaman sebelumnya sudah mulai bertukar kepada orang yang seorang ini bukan lagi dipanggil wa mu'minun haqqan wa muslimun haqqan, tapi dia lebih dikenal sebagai huwa zahid, dia itu orang zuhud, dia abid, dia orang yang kuat beribadah. Fantasabu ilaihim musyabatim iyahu fin qita'i ilallah subhanahu wa ta'ala fasamu bisufiyah. Lalu mereka pun meletakkan dirinya sebagai kiblat mereka. Artinya ramai daripada orang-orang Islam pada zaman itu ingin menjadikan si Ghaus bin Mur ini sebagai satu teladan, ikutan, sebagai ikon, sebagai ikon, ikonnya ya, sebagai ikon untuk dicontohi, diteladani, bahkan menjadi kiblat mereka orang pada zaman itu dalam beribadah, dalam beribadah di sini. Jadi infardu bi hikmatillahi subhanahu wa ta'ala, intasub ilaihim limusadim iyau fil kita ilallah, fil inkita ilallah, dalam menjalani gaya hidup memutuskan hubungan kepada selain Allah supaya dapat mengfokuskan hanya Allah. Jadi sudah tak nak itu, tak nak ini, tak nak itu, tak nak ini. Hingga peringkat tempoh hari saya katakan ya, orang yang zuhud bukan orang yang tak nak dunia sebelum dimilikinya. Di sinilah yang sering kali kita tersilap. Orang zuhud bukan orang yang tak nak dunia yang belum dimilikinya. Kalau orang tak nak dunia yang belum dimilikinya, itu bukan zuhud. Kenapa namanya? Katalah zaman, oh saya zuhud. Macam mana awak boleh mendaksa zuhud? Ya, sebab saya sudah tak nak itu. Saya bangunan itu saya tak nak. Bangunan IBM itu tak nak. Tanah di sana tak nak. Begitu tak nak. Saya kereta yang ada di Mufas pun tak nak. Yang kereta di Cycle and Carriage pun tak nak. Tu ada kondominium yang baru nak dibuat tu pun saya pun tak nak. Kayak ya. Kayak sana tak nak. Semua itulah saya. Itu zuhud kah? Apa namanya? Dia tak mampu. Tapi kadang-kadang begitu.
Bahkan saya tak nak, saya sudah berhenti bekerja. Walhal dahulu dia beasiswa pun pinjaman belum terbayar. Rakyat membiayai dia untuk belajar tinggi-tinggi hingga melayakkan dirinya menjadi golongan elit cendekiawan yang sepatutnya memberikan khidmat ilmunya bagi manfaat orang ramai. Ditambah pula dia mesti membayar balik pinjamannya. Kerja baru 2 tahun, saya tak nak dunia. Saya tak nak kerja. Kerja itu dunia. Saya nak. Zuhud kah? Apa namanya? Hud. Itu namanya hud-hud. Zuhud ni bukan orang yang tak nak dunia, yang melihat dunia yang belum dimiliki. Saya ulangi lagi sekali. Zuhud ialah orang yang meninggalkan, yang memberikan dunia yang telah dimilikinya. Miliki semuanya kalau anda mampu. Beli itu kan, itu ada kondominium nak dijual. Daripada bangsa lain yang membelinya dan anda mampu membeli, beli aja lah. Tapi banyak tu. Memanglah saya mampu beli, ada 100 unit, belilah. Dan tanah belakangnya itu pun ceritanya nak dililong. Daripada nanti dibeli orang Singapura. Ya. Elok dibeli. Lah Pak Haji punya duit, beli Pak Haji. Oh ya kau beli? Boleh ke? Boleh Pak Haji beli. Sekarang dah jadi milik Pak Haji ni semua ni. Pak Haji tadi bingung. Untuk apa ya? Anak-anak saya 2 orang itu pun semua dah berkeluarga. Semuanya senang lenang. Orang kampung pun tak ada. Jadi untuk apa sebanyak ini? Kan Pak Haji sudah mulai fikir kan? Untuk apa semua ini? Sedangkan dia dah jadi miliknya. Karena dia merasa tidak memerlukan apa yang sekarang dah jadi miliknya, dia pun memberikan, boleh diinfakkan. Itu namanya zuhud. Bukan tak nak kerana tak nak apa? Tak nak kerana kepada apa yang belum di. Kalau macam itu kacau lah. Kalau itu ajaran Islam, nanti orang Islam menumpang di bumi orang kafir. Kan? Sebab bumi semua di orang kafir dan orang Islam duduk nak sembahyang. Haji, jangan sembahyang di sini. Ini tanah sudah saya anak yang punya. Iya, tak apa, ambil lah, saya zuhud. Pergi lagi pindah nak ibadah. Akhirnya sembahyang tepi sungai. Sungai pun sudah dibeli orang. Bukan, miliki semuanya kalau mampu. Kalau jika sekiranya nanti membuat ada lah apa, mungkin ada lagi privatize sana, ya, ambil. Mana tahu suatu hari nanti matahari akan privatize. Matahari diswastakan. Kalau mampu, beli. Anda akan jadi orang kaya. Matahari diswastakan, bayangkan, tak kaya macam mana? Siapa yang nak perlukan, bayar. Tak mampu bayar, sekat. Kawannya akhirnya dia dapat perintah untuk matahari, dia pula yang kawan adiknya pula dapat pengswastaan oksigen. Wah. Siapa yang ingin oksigen, bayar bil. Yang tak mampu bayar, miliki dahulu. Ini tidak. Memang sangat mengagumkan gaya hidup Ghaus bin Mur ini. Wah, ini lain lah. Hatta tengok gelaran yang diberikan, istilah mu'minun haqqan. Dalam Quran kan, ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka ni mukmin yang sebenar-benar mukmin. Dia muslim yang sebenar muslim. Ini sudah tidak ada waktu itu. Sudah kurang terdengar. Gelaran itu sudah mulai bertukar menjadi, dia itu zahid, dia itu abid. Sehingga gaya hidup dia, perilaku kehidupannya mempunyai daya tarikan kepada orang ramai. Mereka suka menisbahkan kepadanya, ikut dia. Dari segi apa? Al-inqita ilallah subhanahu wa ta'ala. Di sinilah kata Ibnu Jauzi sudah ada tanda-tanda pintu iblis tadi.
putus habis hubungannya dengan dunia karena nak fokuskan kepada Allah. Tapi dengan cara yang salah tadilah. Tak nak dunia yang dia tidak nak dunia yang belum dimilikinya. Kan salah itu. Salah. Bila jamaah katalah bekerja, dan bekerja itu memberi manfaat pada orang lain, ya jangan berhenti. Teruskan memberi khidmat pada orang lain. Jangan hanya berhenti hanya karena supaya dapat ikut pergi usrah hari Sabtu banyak. Tak payah. Oh, selagi saya tak pencen, saya tak boleh pergi belajar banyak. Lah, tunggulah, kan yang belum pencen kan masih diperlukan. Apa kita fikir berkhidmat memberi manfaat pada orang ramai ini pahalanya tidak lebih banyak daripada pergi ke kelas? Kan? Apalagi sekarang kalau setakat itu hari, kalau setakat untuk dapatkan ilmu sebenarnya, setakat dekat ilmu lah, Masya Allah, hanya perlu kan hanya perlu di apa tu? Handphone kan? Kalau setakat untuk bukan ilmu. Jadi tak perlulah hingga berhenti awal hanya untuk nak pergi nak belajar tajwid. Bukan belajar tajwid tak boleh. Tak perlulah pencen awal jika khidmat masih bukan dan memberi manfaat pada orang lain hanya kerana ingin belajar bahasa Arab. Yang walaupun dah 2 tahun masih ila aina thumma ba'da dhalik ila aina thumma ba'da dhalik. Yang paling fasih, Assalamualaikum habhalak ifhalak aywa. Bukan tidak boleh, tapi rugilah. Rugi. Ini yang ni. Ya, apa salahnya masih boleh diteruskan dan belajar, masanya terserah kita. Masih terlalu ada ruang untuk belajar, ya. Untuk apa namanya belajar. Tidak semestinya menghentikan ini. Demikian juga katalah bila kita diberi amanah oleh orang bekerja dalam satu syarikat pamannya. Tugasannya ni. Masuk kerja pukul sekian. Balik pukul sekian. Tugas yang mesti diselesaikan ni. Bagi memudahkan tugas ini meja kamu, ini semua peralatan yang ada di meja kamu ni, komputer lah, telefon lah, apalah semua ni, faksimile dan macam-macam ini semua adalah kemudahan. Manfaatkan bagi memulihkan. Ya, laksanakan tugas itu dengan baik. Masuk pukul 8, ya pukul 8 lah. Balik pukul 5, pukul 5 lah. Masuk pukul 12 lah. Tengah hari rehat, banyak rehat, ya rehat lah. Ini tak time rehat, dah baru masuk, baru kerja 1 jam, dah berhenti. Keluar. Mana? Sembahyang duha. Bos pun tengok. Mana hambalah ni? Dari mana tadi, cik? Mana? Tambah bawa saya sembahyang duha. Sembahyang duha tu fadilatnya besar. No. Ya. Dan rugi rasanya kalau kita mensia-siakannya. Dah 1 jam setengah baru masuk lagi. So, kemudian zuhur berhenti, lunch break kan. Pergi lagi sembahyang zuhur. Apa wajib? Sepatutnya dah masuk lagi office, dia masih wirid panjang. Kenapa masuk lambat? Oh, tadi wirid bos. Sebab Nabi siapa yang baca ini, pahalanya sekian. Masuk office lambat. Baru mungkin buka komputer sudah ngantuk. Kenapa saya ngantuk? Oh, malam tadi saya qiyamul lail. Qiyamul lail ni bos, Masya Allah, malaikat. Bosnya pun, macam mana ya? Kalau aku tak benarkan dia pergi sembahyang duha, boleh ke melarang orang nak beribadah? Kalau aku larang dia nak tidur sedangkan malamnya qiyamul lail, boleh ke aku larang dia qiyamul lail? Takkan dosa kalau aku. Tapi kalau aku tak larang dia qiyamul lail, tak aku larang dia pergi sembahyang duha, ni kerja ni tak siap. Bos pun serba salah. Bos pun serba salah tu, nak larang macam mana ni?
Ya, nasib baik bosnya pun sudah faham apa itu zuhud. Bahkan lebih faham. Kini ajalah, Cik, minta maaf ya. Kalau begini caranya, kalau Cik ingin sembahyang duha dengan istiqamah setiap hari, dan ingin rehat di siang hari mengantuk karena malam qiyamul lail, mulai besok Encik tak payah kerja sini ya. Kenapa bos? Ya berhenti sajalah. Sebab saya ambil awak bekerja sini, saya gaji awak sekian-sekian, saya bagi amanah ni untuk kerja, bukan untuk tidur. Apapun alasannya tidak dibenarkan. Karena ini bukan masa untuk Encik berehat, awak Encik keluar nak sembahyang duha, sila sembahyang duha, tapi jangan kerja di sini. Ya, sembahyang aja lah. Mana boleh meninggalkan kewajipan hanya untuk mengerjakan perkara-perkara yang sunat. Sembahyang duha kan sunat. Menunaikan tugasan kan wajib. Inilah karena tidak faham mana yang perlu diutamakan dalam hidup dengan alasan zuhud. Zuhud macam mana? Ya, saya zuhud, sebab itulah saya malas kerja. Kalau malas kerja berhentilah. Apa dia fikir dia tidak korup bila mendapatkan gaji penuh 1 bulan, sementara khidmat yang diberikan hanya 61%. Yang 39% tu bukankah perlu ditanyakan tu? Upah yang 39% tu perlu dipertanyakan tu. Halal ke, haram ke, syubhat ke? Sebab ini halal juga sebab akhirnya tak apalah cik, yang 39 tu tak payah bagilah sebab sana. Oh ya, okey. Jadi kalau begitu awak hanya berhak dapat 61 sebab tadi tak tinggal. Esok lagi panjang. Asalnya duha 1 jam, dia 5 jam. Hingga zuhur. Masuk, ya, ajar 4 sekat, keluar, habis zuhur baru masuk. Ya, bulan depan gaji awak tinggal 30%. Tak apalah cik, 30%. Tapi menyusahkan orang lah. Bukan begitu gaya hidup zuhud. Bukan, sama sekali bukan. Beri amanah, tunaikan. Hukumnya wajib. Wajib. Dengan syarat amanah, tugasan yang diamanahkan itu memang halal, memang harus, memang boleh. Kalau amanah itu memang kerja itu haram, ya berhenti. Kalau memang bekerja itu haram, berhenti. Nih, jadi sudah mulai ada tanda-tanda begitu. Dia sudah menjadi idola. Dia sudah menjadi ikon. Si Ghaus bin Mur ni. Ghaus bin Mur nama dia. Mencurah seluruh kehidupan, mengabdi pada kemudian mereka menyebut diri mereka sebagai sufiah. Mereka sebagai sufiah. Itu yang pertama. Karena gaya hidup tadilah kerap dipanggil sufah. Abu Hamid Abdul Ghani bin Sa'id Al-Hafiz mengatakan, aku pernah bertanya pada Walid bin Qasim, pada siapakah sufi itu dikaitkan? Lalu dia menjawab, ada kelompok orang pada zaman jahiliyah, mereka kerap dipanggil sebagai sebutan sufah. Mereka mencukupkan hidupnya untuk mengabdi pada Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggal, mereka tinggal di sekitar Kaabah. Siapa yang berlaku mereka, itulah dipanggil sufiyah. Ini asal usul yang paling tua sekali, paling kuno sekali. Asal usul sufiyah. Jadi orang yang tadilah yang punya gaya hidup bukan pada zaman Islam saja, bahkan pada zaman jahiliyah lagi. Ada sekelompok orang pada zaman jahiliyah, mereka kerap dipanggil sebagai sebutan sufah, mencukupkan hidupnya mengabdi pada Allah Subhanahu Wa Taala, tinggal di sekitar Kaabah. Yang berikutnya masih kata ni pendapat yang berikutnya, yakni sekelompok orang berpandangan bahawa tasawuf itu disebabkan kepada ahli sufah, yakni orang yang menemui serambi masjid. Sufah, ahli sufah Nabi jemaah sekalian, di Masjid Nabawi yang asli ni kecil aja. Sempit, kecil. Masjid Nabi Madinah yang asal, yang setakat yang asal je lah. Masjid Nabi yang asli, yang asal, setakat yang asal je lah. Maknanya tak termasuk yang sekarang di bahagian tu, yang ada tiang-tiang bulat, yang tu ya sangat kecil lah, tidak luas. Dan ramai daripada sahabat Nabi yang tidak berkeluarga, tidak berharta, tapi tinggal di Madinah. Nak letakkan di mana? Pada masa itu belum ada balai raya.
Masa itu Nabi belumlah membina rumah Sri Kenangan. Apa? Sri Kenangan namanya? Ya. Rumah orang tua tu Sri. Wah, Sri Kenangan. Tak tahulah yang di antara Sri Kenangan, walhau orang tua yang jadi penghuninya tak pernah tinggal di situ sebelumnya. Boleh jadi Sri Kenangan. Tapi mengharukan aja, mas. Sedih sekali ya. Betapa besarlah dua. Saya tak boleh bayangkan betapa besarlah dosa anaknya yang menterlantarkan dua ibunya diri. Saya melihat sendiri di Melaka. Kebetulan tak jauh daripada rumah saya di Tanjung Minyak. Jalan kaki pun sampai, jogging pun sampai. Tepi jalan. Rumahnya cantik, kawasannya cantik. Banyak pokok, banyak pondok. Tapi pakcik-pakcik itu bila pagi hari duduk di pondok, katalah ada 2 orang, 3 orang, duduknya jauh-jauh, bukan dekat-dekat. Yang satu duduk di sini, kalau ini yang satu duduk di sana, lepas itu menghadapnya ke sana, membelakangi semua. Bukan duduk sebelah menyebelah dan berborak. Mungkin dah tak tahu apa yang diborakkan, atau mungkin sudah bosan borak. Jadi saling membelakangilah, duduk madang kosong ya, hari-harinya. Jadi bila ada orang datang tu sukalah diajak borak, ditanya. Rupa-rupanya bukan semua itu bukan mereka semua daripada mereka itu dah tak punya anak, masih ada keluarga. Anak masih, saya tanya, saya ada anak, jadi anak saya gini-gini, ada yang di sini gini. Oh, habis anak pakcik datang, ya kadang-kadang ada, kadang tidak. Habis macam mana pakcik dari sini, katanya. Tak apalah, katanya. Dia jawabnya tak apa, katanya. Sedih, sangat-sangat menyedihkan. Pada zaman Nabi, rumah Sri Kenangan ini belum ada. Lalu di mana Nabi nak menempatkan sahabatnya yang tak berkeluarga, tak berharta benda? Jadi Nabi buatlah macam serambi lah. Jadi masjid itu ditambah sedikit saja begitu ruangan, dikosongkan, untuk menampung mereka tinggal di situ tu. Di situ. Yang kemudian mereka disebutkan sebagai ahli sufah. Sufah tu sebenarnya mana asalnya serambi. Tahu serambi apa serambi? Beranda apa? Serambi lah. Serambi, beranda ya. Anjung lagi. Anjung lah. Rumah kuno anjung. Yang kadang-kadang anjungnya lebih lebar daripada rumahnya. Anjungnya lebih cantik daripada rumahnya. Anjung lebih cantik dari rumahnya. Tangga lebih cantik daripada anjungnya. Tu rumah Melaka lah, babu. Hebat. Rumahnya tak seberapa, anjungnya anjung masih kalah dengan tangganya. Tangga itu kalau dilanggar bulldozer pun, bulldozer pecah. Betul, sebab saya pernah buat itu, kata, ayo, macam mana orang dulu buat. Tangga ni dibom pun tak hancur. Punya kuat. Ya, mungkin itu identiti Melaka lah kot. Bagus, mungkin ada makna filosofi dia. Maknanya depan mesti kuat bagi melindungi belakang yang lemah. Gamaknya lah kot. Gamaknya. Rumah tak seberapa, tangga mesti kuat dan bercat berwarna-warni. Di sini ditempatkan di situ, dipanggil penghuni anjung, penghuni serambi, penghuni beranda. Dalam bahasa Arabnya ahlus sufah. Bahasa Arabnya ahlus sufah. Jadi sufah sebenarnya pada mulanya istilah ini yang kedua ya, kata Ibnu Jauzi, tidak ada kena-mengena dengan gaya hidup, dengan ibadah, tapi dikaitkan dengan tempat di mana dia tinggal. Kalau banyak jamaah lebih suka katalah tinggal di kawasan mewah, selalu duduk di Balai Rung Sri, yang mana ahli Balai Rung Sri. Macam tu lah. Karena dia tinggal di Anjung, dipanggil ahlu Anjung. Anjung bahasa Arabnya Sufa. Mereka benar demikian kerana mereka mandang Bali Sufa itu memiliki sifat yang mirip dengan orang Sufa yang menjalankan hidupnya untuk mengabdi pada Allah SWT terus menerus. Tapi kena ingat, mereka ni jamaah sekalian sebenarnya bukan orang-orang yang ini ya saya katakan. Baik, di mana sini? Bahasa Arabnya wala tazalu ijazan kepada sebab bukan.
Inna madhabila hadalina humraw al-isma' ala madhami seperti itu, betul? Fa inna ala sufah kanu fuqara. Ahli sufah, orang yang Nabi izin untuk tinggal di anjung masjid yang Nabi sediakan itu adalah fuqara. Orang-orang fakir, tak berharta, tak berkeluarga. Yuqaddimuna ala Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi wa ma lahum ahlun wa ma wala malun. Mereka datang jumpa Nabi, menghadap Nabi, mengadu bahasanya mereka ni tak ada harta, tak ada keluarga. Fa buniyat lahum sufah fi masjid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu dibinakan anjung tadilah di masjid oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi tempat tinggal mereka. Kemudian mereka lebih dikenal sebagai ahlus sufah. Di dalam hadis dengan isnad daripada Hasan, qala bunya sufah li du'afa'il muslimin. Sufah itu dibina untuk bagi kepentingan orang-orang muslim yang dhaif. Fajal muslimuna yusluna ilai mastata'u min khairin. Dan mereka, orang-orang muslim yang lain, cuba berbuat baik kepada mereka. Mungkin membantu mereka dengan makan minumannya. Mungkin ada memberikan pakaiannya. Ya, yang pasti muslim yang lain yang berkecukupan berusaha untuk meringankan bebanan hidup mereka. Sebab mereka fakir dan mereka pula saudara muslim. Wa kana sallallahu ya'ti fa yakul wassalam. Dan Nabi memang sangat akrab dengan mereka. Nabi sering kali berkunjung ziarah mereka, memberi salam. Assalamualaikum ya ala sufah. Assalamualaikum ala sufah. Nabi sendiri pun, Assalamualaikum ya ala sufah. Salam sejahtera atas kamu, wahai penghuni anjung. Fayaqulu waalaikumsalam waalaikumsalam. Mereka pun jawab waalaikumsalam ya Rasulullah. Fayaqulun, lalu Nabi bersabda, kaifa asbahtum? Bagaimana keadaan kamu pagi-pagi ini? Yaqulun bi khair ya Rasulullah. Baik ya Rasul. Baik. Nabi sentiasa mengunjunginya walaupun hanya sekadar mengucapkan salam. Dalam hadis Nabi SAW bab silaturahim, kunjungilah saudara kamu, sambungkan silaturahim walaupun hanya sekadar hendak mengucapkan salam. Walaupun maknanya, ya kalau lebih alhamdulillah sambil bawa buah tangan. Sambil bawa buah tangan, sambil oleh-oleh, sambil hadiah. Tapi kalau tidak boleh pun kerana yang dikunjungi susah, yang nak berkunjung pun susah, ya tetaplah berkunjung walaupun hanya setakat beri salam. Ya, hingga begitu sekali dalam bab kunjung-mengunjung. Tapi sekarang mungkin kalau kita berkunjung jauh-jauh, kemudian Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa sihat? Okey, kita diri ya. Assalamualaikum, balik. Datang jauh-jauh hanya nak bagi salam. Mungkin salam aja. Ya, sebab kita mungkin menilai salam tu lebih murah daripada buah tangannya, gamaknya. Wassalamkan doa. Allah yang mempunyai sifat salam mudah-mudahan menjamin keselamatan orang yang didoakan. Kan, yang didoakan. Jadi lebih besarlah. Lebih besar. Dengan isnad daripada Naim bin Mashmar daripada bapanya daripada Abu Dzar qala kuntu min ahli sufah. Dahulu aku termasuk ahli sufah. Wa kunna idza amsayna hadarna bab Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan dahulu bila petang hari, bila dah tiba petang hari, kami sering pergi ke rumah Rasul, berdiri depan pintu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa yamuru kullu rajulin fa fi rajulin fa yakum mimman baqiya min ahli sufah asra. Kemudian telah bagi salam, balik dan sudah tinggal 10 orang. Aw aqar. Fa yuthiru Nabi sallallahu alaihi wasallam bi asyaihi. Akhirnya apa? Tinggal 10 orang tu, bila makan, tiba masa makan malam, asya itu makan malam, bahasa Inggerisnya, dinner bahasa Melayunya. Isya sembahyang malam. Isya sembahyang malam. Asya spelling sama. Ain, shin, hamzah. Ain, shin, alif, hamzah. Kalau ainnya baris bawah, Isya, nama sembahyang lah. Kalau ainnya baris atas, asya, nama makanan lah. Dan bila dan ini datang serentak, mana yang didahulukan? A atau I? Senang aja.
Apabila A dan I datang serentak, bertamu serentak, maka utamakan A-nya, bukan I-nya. Faham ya maksudnya? Itu short form tu. Jadi bila Nabi pula makan malam, bi'asyai nafana ta'assab, maka Nabi pun suka sekali memberikan lebihan makan malam Nabi kepada kami ahli sufah itulah. Jadi ahli sufah sering kali mendapatkan makan malamnya pemberian baginda Nabi SAW. Fa idza faragna, apabila kami usai habis makan, qala Rasul, Nabi pun bersabda kepada kami semua ahli sufah ni, namu fil masjid, namu fil masjid, namu fil masjid. Maksudnya hang tidur semua ya kat masjid ya. Hang tidur aja di masjid. Tak payah balik. Nak balik ke mana? Nabi izinkan mereka tidur. Orang-orang inilah, penghuni tempat inilah dipanggil ahlus sufah tadi. Dipanggil ahlus sufah. Kenapa mereka tinggal di situ? Karena mereka orang fakir, miskin, la mala lahum wala ahla. Tak ada harta, tak ada keluarga. Termasuklah Abu Hurairah. Abu Hurairah tu di Madinah tak ada keluarga aja masih dan harta tak ada. Hingga dewasanya bahkan karena hidupnya diabdikan, sampai Muhammad SAW mengabdikan seluruh kehidupannya kepada Nabi SAW, mengikuti Nabi, mendengar Nabi, bertanya pada sahabat, dan ya akhirnya tetap susah lah. Tetap susah. Hingga pada zaman Umar dia masih susah. Tapi tidak mengeluh. Tidak mengeluh. Memang Allah pilih Abu Hurairah untuk itu. Pada zaman Umar dia masih susah. Akhirnya Umar bagi pekerjaan, yakni dilantik menjadi PPZ. Pegawai PPZ. Maknanya pegawai pemungut pemungut apa? Pungutan zakat lah. Begitulah bukan PPZ. Ya, amil. Adalah Hurairah, sekarang aku lantik kamu jadi amil. Tugas kamu, pergilah rumah-rumah sahabat yang wajib bayar zakat. Bila tiba masa, kau pergi ke rumahnya, ambil. Bagi memudahkan kerja mereka, tak payahlah mereka datang sendiri Baitul Mal, serahkan kan. Jadi untuk menjimatkan masa mereka, aku lantik engkau jadi amil. Bila jadi amil, adalah habuan. Dia berhak mendapatkan habuan zakat, tapi nak amil. Heran. Itulah kerja Abu Hurairah. Dan merasa bertuah lah. Merasa bertuah. Setelah ramai sahabat-sahabat yang tak perlu lagi bayar zakat ke Baitul Mal kerana Abu Hurairah datang ke rumahnya, jadi adalah sahabat yang merasa ingin mengucapkan terima kasih, ingin menyatakan terima kasih sebagai tanda terima kasihnya kerana ringanlah sekarang. Jadi ringan bebanan kekerjaan tugasannya, dia pun memberi hadiahlah selendang. Rida itu selendang. Ahdar itu berwarna hijau. Yakni dibuat atau buatan Yaman. Masa itu bila selendang dari Yaman ni, wah, alah yang dikalung itulah maknanya. Ya macam-macam mafla gitu aja lah. Sebab Madinah kan sering kali juga musim sejuk, jadi sahabat kena pakai. Bagilah. Cantik. Karena yang bagi orang kaya cantik lah. Ini hadiah sebagai tanda ucapan terima kasih kami karena engkau mengutipkan zakat kami sehingga kami tak perlu susah payah pergi ini. Ya, diterima oleh Abu Hurairah. Setelah diterima, dipakai sehari, 2 hari. Orang tak perasan, tapi Umar sebagai khalifah perasan. Abu Hurairah ni orang miskin, tapi pakai branded. Mana dapat ni? Ya, orang tahu sangatlah apa yang Abu Hurairah dah lama memang orang miskin, orang susah. Pakaian itu juga tiba-tiba pakai selendang lawa, cantik, branded tu. Dan memang macam tak
Tak sepatutnya lah. Macam pelik lah. Nak tuduh Abu Hurairah mencuri, tak mungkin. Dia orang sangat warak, zuhud, ahlus sufah. Nak kata, apa ya, bekerja, bila dia bekerja? Umar kata, aku dah lantik jadi. Dia tanyalah, ya Abu Hurairah, anna laka hadha? Abu Hurairah, kau dapat dari mana ini selendang ni? Dia hanya ingin kepastian aja lah. Dia ingin kepastian. Sebab apa yang didapat oleh Abu Hurairah ni macam di luar kemampuannya lah. Maknanya kalau Abu Hurairah membeli, nampaknya memang tak mampu lah. Bila melihat seseorang memiliki sesuatu di luar kemampuan, tidak salah tanya. Dan pertanyaan, bukan menuduh, bukan suudzon. Umar pun hanya tanya, anna laka hadha? Abu Hurairah, kau dapat dari mana semua ini? Macam Nabi Zakaria tanya Maryam alaihissalam itulah. Dapat macam-macam harta di sisinya. Zakaria tidak menuduh Maryam mencuri. Nabi Zakaria pun tidak suudzon ada orang menceroboh biliknya. Tapi pelik dari mana dapat. Karena rasa pelik, bertanyalah, ya Maryam, anna laki hadha? Maryam, dari mana dapat semua ini? Maryam kata, wa min indillah, daripada Allah. Sampai tak tahu, tahu-tahu dah ada. Kan? Abu Hurairah demikian juga. Ya Abu Hurairah, dari mana kau dapat? Abu Hurairah kata, oh ada orang bagi hadiah. Si fulan Ahdani. Ahdani ya fulan. Ni fulan hamba Allah nama fulan yang beri hadiah. Kenapa dia bagi kepada kamu? Ya, karena aku dianggap telah meringankan bebanannya. Aku telah kutip zakatnya. Dia tidak perlu pergi sana pergi sini. Jadi sebagai tanda terima kasih, aku diberinya hadiah. Umar kata, kalaulah begitu dia bagi hadiah pada kamu karena kamu gana, ya maknanya selendang ini milik Baitul Mal. Sebab kamu aku lantik jadi amil dan kamu dah dapat habuan. Kan ada habuan ya amil ni. Jadi apa yang kamu terima atas nama jawatanmu amil ini semua milik Baitul Mal. Oh iya ke khalifah? Iya. Sebab kalau kamu tak jadi amil, pasti orang tu tak bagi kamu hadiah kan. Jadi dia bagi hadiah kerana kamu sebagai amil. Oh iya, ambil. Alah, baru hari dah. Apalah, ambil lah. Luar biasa lah orang dahulu. Abu Hurairah tidak kecil hati, Umar pun tidak dengki. Ya memang begitulah harta. Abu Hurairah tak kata, tak boleh Umar, dia bagi saya, bukan bagi engkau. Lagi pula, takkanlah baru nak punya selendang sekejap pun tak boleh. Oh, luar biasa lah orang dunia. Kalau iman tu seperti itu, tak tahulah macam mana. Hebat ya. Rupanya tak boleh. Kalau ikut Umar lah, anda seorang pegawai digaji setiap bulan untuk melaksanakan tugasnya, digaji yang sama. Tiba-tiba ketika dalam menjalankan tugas ada orang bagi hadiah, betul-betul hadiah ikhlas kerana anda melakukan. Sebenarnya hadiah itu kalau ikut Umar, itu milik negara. Anda tak boleh jadi koleksi sendiri. Wah, ya itulah kalau Umar jadi ketua kita sekarang, wah. Habis. Maksudnya negara jadi kaya raya begitulah. Kalau Umar dari negara kaya raya. Dan bayangkan bila negara kaya, masya-Allah nanti yang senang. Sebab itu masa zaman Umar Baitul Mal penuh dengan harta. Sehingga sulit sekali untuk mencari orang miskin pada zaman Umar. Pada zaman Nabi masih ada, maklum, baru merdeka. Kan? Peperangan pun sentiasa pada zaman Nabi. Nabi hidup di Madinah 10 tahun lebih kurang. Subhanallah, purata 1 tahun lebih kurang 3 kali perang. Macam mana nak membangun kalau tak 1 tahun 3 kali dimusuhi orang? Mana pada zaman Nabi ni zaman revolusi lah. Zaman perjuangan, jadi susah sekali nak bangun. Itu pun Nabi masih berjaya juga membina masyarakat yang harmoni. Nabi berjaya mendirikan pasar sebagai saingan pasar Yahudi yang akhirnya tutup. Dalam bahasa sekarang, Nabi mendirikan bursa saham sendiri. Sehingga pusat keuangan di ekonomi Yahudi tutup. Sempat walaupun pada masa itu zaman revolusi, zaman perang.
Abu Bakar naik tahta tapi tak sampai 2 tahun. Pada zaman Umar, mana tak sampai, Masya Allah jemaah sekalian, di Madinah tak sampai 2 dekad lah. Sudah susah nak cari orang miskin. Sahabat jumpa, berjalan, jumpa sahabat yang lain, tanya, Assalamualaikum, salam. Saya nak tanya saudara, saudara tahu tak di mana di tempat kita ni orang miskin, saya nak bagi zakat yang ni, sedekah ni. Kawan itu pun tak, oh saya pun nak tanya saudara juga, di mana orang miskin. Si kaya mencari, bukan si miskin datang rumah, cik, tolonglah cik. Tak ada. Bayangkan, ya, karena negara kaya dan kekayaannya untuk mereka, karena harta Baitul Mal, harta zakat memang untuk orang susah. Harta zakat kan untuk orang miskin kan, fakir miskin kan. Jadi sepatutnya bila kutipan zakat meningkat, kadar kemiskinan sepatutnya jumlah orang miskin sebenarnya kurang lah kalau zakat tu bertambah kutipan zakat. Tapi sekarang ni wallahualam lah. Sebab setiap tahun ada pengumuman dari setiap negeri, termasuk negeri Selangor, wilayah, kutipan zakat setiap tahun, zakat al-badal dan juga zakat fitrah naik tu, meningkat sekian. Tapi jumlah orang miskin masih ada, tak tahu tu. Ya, akhirnya diniagakan, dilakukan. Wallahualam lah istiad seperti itu bagaimana, wallahualam, sebab mereka kan ada banyak pakar-pakar dia kan. Jadi jangan salah faham, mereka tinggal di masjid itu kerana miskin, tak mampu, bukan sengaja, dengan sengaja membuat dirinya tak mampu. Tak, memang tak mampu. Jadi untuk sementara, ya apalah, namu fil masjid. Haula'il qaum ilama qa'adu fil masjid darurah. Kaum ini, orang ini yang tinggal di masjid karena terpaksa. Tu yang bawah tu, bagian bawah 230 tu. Mereka ini terpaksa darurah. Wa inna ma akalu minas sadaqah darurah. Mereka pun makanan harian kerana dengan sedekah orang itu pun darurah. Darurah maknanya darurah lah, terpaksa lah, kerana miskin. Makanannya terpaksa orang bagi, tempat tinggalnya Nabi sediakan. Tapi tengok, falamma fatahallahu alal muslimin istaghnau an tilkal hal. Selepas Allah bagi kemenangan kepada orang muslim, peperangan dengan ini menang, dan Islam dapat rampasan perang yang tidak sedikit. Baitul Mal sudah mulai ada, bertambah kekayaannya. Istaghnau an tilkal hal wa kharaju. Mereka akhirnya tinggalkan gaya hidup seperti itu. Oh, kami tidak mau hidup hanya menunggu sedekah tadi. Tak, dia tinggalkan lagi tempat itu karena sudah tidak perlu hidup dengan gaya itu. Sebab dahulu hidup di situ kerana darurat. Sekarang dapat habuan itu, tinggalkan. Wa nisbatu ilaih. Akhirnya bukan maknanya asalnya orang mampu kemudian ditinggal segala-galanya sehingga menjadi orang tidak mampu, fokus pada ibadah dengan alasan zuhud. Ya, itu terbulak lah. Terbalik. Kata terbalik pun terbulak. Dia tidak salah makan pemberian orang, tidak salah karena tak mampu. Dia tinggal di tempat yang orang sediakan, tidak salah karena tak mampu. Tapi selepas Islam kuat, berperang dengan orang kafir, harta rampasan perang tidak lagi sedikit, Baitul Mal sudah mulai adalah isi dia, simpanan, perbendaan negara bertambah-tambah. Umar bahkan Umar satu-satunya pengasas, orang yang pertama sekali mengasaskan sama sekalian perbendaan negara yang sekarang terkenal di Amerika sebagai Federal Reserve ya. Di Malaysia pun ada Federal Reserve juga kan. Umar bin Al-Khattab. Ya, pertama sekali. Dan orang-orang kerajaan yang kerja digaji oleh Umar. Itu Umar yang memperkenalkan sistem gaji daripada, sehingga kaya raya. Sehingga apabila negara dah kaya, si miskin yang asalnya hidupnya bergantung harap pada belas kasihan orang, dah tak lagi ada di situ. Akhirnya jadi pejuang-pejuang. Bahkan adanya di orang yang mampu akhirnya memberi zakat pula. Akhirnya bukan orang yang mampu ditinggalkan kemampuannya kemudian hidup ala orang tak mampu dengan alasan, ya di sini setan tepuk tangan lah, ini yang kami nak ni.
Ini yang kami nak. Akhirnya setelah tak mampu, ditanya, macam mana cik? Cik, boleh tak cik bersedekah pada kami? Siapa yang bersedekah RM1, Allah akan gandakan 700. Lah, malas jadi sedekah pula. Lupa ke bahawa Nabi bersabda, ayadul ulia khairum minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada yang... Apa maknanya ya? Orang yang memberi ini lebih baik daripada yang menerima. Orang yang berusaha, jamaah sekalian, dengan peluh sendiri, kena sendiri, jauh lebih utama daripada orang yang meminta, sama ada dapat atau tak dapat. Orang yang suka meminta-minta sedangkan dia tak layak meminta, di akhirat akan dibangkitkan dengan berbadan muntil, berkepala tengkorak. Artinya mukanya tak ada daging, tapi badannya muntil. Jadi bila di akhirat nampak orang badan muntil, muka tak ada daging, ini maknanya ini main 10% aja. Ini jenis orang 10% ni. Ini milih 10%. Maknanya dia suka meminta, minta, walhal dia tidak boleh meminta, tak layak meminta. Ya. Tak boleh, ya mas sekalian. Orang miskin, terlalu miskin, ini yang dibenarkan meminta. Kedua, orang yang ditimpa musibah. Hari ini kaya raya, karena berlaku bencana alam, tsunami ke apa, hilang segala-galanya, menjadi papa ke dana sekelip mata. Kan? Dipanggil, apa namanya, OMB. Orang miskin baru. Boleh, cuy, macam mana ini? Walhal sebelumnya, Masya Allah, kaya raya, rumah habis, apa habis. Tak ada. Ini boleh. Ataupun juga yang ketiga ini, orang yang tak mampu membayar diat, kifarat. Orang yang melakukan satu jenayah, jenis kesalahan dalam Islam. Kan satu di antara jenis jenayah, ada cara penebusan dosanya dengan bayar diat, denda, kifarat. Tak mampu pula, maka orang ni dibenarkan minta. Selebihnya tak boleh. Dah kaya raya masih. Bahaya itu. Tengok ya bagaimana. Jadi itu yang saya katakan, apa kata Ibnu Jauzi tadi. Kita mesti melihat asal-usulnya di mana. Lalu dari sudut mana iblis ikut campur tangan. Dia fikir memang gaya hidup miskin sebenarnya bukan ideal. Bukan. Sebab itu mereka yang miskin pada zaman Nabi berusaha bersujud untuk menjadi kaya, untuk menjadi tidak miskin lagi. Tapi ketika mereka hidupnya bergantung harap pada belas kasihan orang kerana darurah. Kerana darurah. Saya itu tengok pada zaman Abu Bakar, pada zaman dah tak ada lagi itu. Masjid Nabi tidak seperti mana sebelumnya. Kaya. Dan walaupun kaya, mereka tetap berjiwa zuhud. Zuhudnya yakni kekayaan banyak yang Allah berikan itu tidak semuanya mereka gunakan sendiri, karena mereka yakin mereka tak perlu semuanya. Mana-mana kekayaan yang mereka merasa tidak perlukannya, sedangkan Allah anugerahkan kepadanya, mereka akan infak. Itu gaya hidup zuhud pada zaman. Tapi sudah bertukar. Itu tadilah akhirnya Abu Yazid Al-Bustami, salah seorang daripada sufi yang sekalian, terlepas daripada kekurangan dan kelebihannya, beliau pernah menyatakan, demi Allah, aku lebih suka jarum jahitku ini yang bertasbih daripada mulutku. Apa maksudnya? Beliau adalah seorang penjahit, tukang jahit. Itulah mata pencarian sehari untuk menyara kehidupannya. Sama ada untuk diri sendiri, untuk orang lain dapat upah. Demi Allah, aku lebih suka jarum jahitku yang bertasbih daripada mulutku. Maknanya kalau hanya subhanallah, yang dapat pahala namanya Hasan. Orang itu namanya Hasan, orang yang baik. Jadi dapat pahala lah karena dia baik. Tapi jika dia menjahit, dengan jarum jahitnya terus berjalan, tengok, yang dapat manfaat bukan dirinya sahaja. Orang lain pun dapat manfaat. Namanya muhsin. Sufi yang terkenal pun lebih suka bertasbih kepada Allah, menjalani kehidupan pada Allah dengan cara memberi manfaat sebanyak-banyak pada orang lain.
Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia orang yang paling memberi manfaat. Habis macam mana kita boleh katakan zuhud kalau kita asyik rajin kerja je? Yalah, zuhudlah dengan bekerja. Macam mana zuhudnya? Anda berhak mendapatkan upah, tapi anda tak ambil upah. Anda zuhud. Tak apalah, saya nak bekerja semua sukarela lah. Walaupun saya berhak dapat upah, tapi saya tak ambil upah dia. Sebab kalau ambil pun tak menambah kekayaannya. Kalau tak ambil pun tak menjadikan ia. Itu zuhud lah. Walaupun dia berhak. Tak apalah cik, tak apa saya. Kalau ada upahnya pun tak payah terus masukkan tiba ini. Itulah zuhud. Bukan saya tak nak kerja lah sebab saya dah zuhud. Nanti kalau kerja dapat upah. Saya tak nak upah, saya sudah zuhud. Ya, kerja dululah. Bila sudah bekerja dulu dan berhak dapat upah, waktu itulah anda zuhud. Kalau anda ingin zuhud, ingin warak, ya jangan terima upah itu. Sedangkan karena anda tidak perlukan. Betul? Dan itu manfaatnya lebih besar. Bukan malah hanya duduk tomonong. Hanya duduk tomonong. Bukan. Itu bukan gaya hidup yang ideal. Nabi tidak pernah cuti jamaah sekalian sepanjang hayat. Umar tak pernah ambil cuti sepanjang pemerintahan. Tidak ada. Minggu depan Khalifah Umar bin Khattab bercuti dengan keluarganya selama 1 minggu karena hendak menikmati keindahan tepian Laut Merah. Tidak ada. Meninggalnya pun dibunuh kan. Nabi meninggal kerana sakit, Abu Bakar meninggal kerana sakit, Umar, Utsman, Ali meninggalnya kerana dibunuh. Masya Allah. Hidup yang sangat baik, hidupnya mulia, luar biasa, ahli surga, matinya dibunuh. Ya, mungkin dahlah masa hayatnya diistihar oleh Nabi, diberitahu oleh Nabi termasuk ahli surga, matinya pula mati terbunuh. Maknanya dia ada 2 tiket lah untuk masuk surga. Kan matinya teraniaya tu, menjadi mangsa, terzalimi. Tu ya. Jadi setelah Islam kaya raya, menang banyak harta, orang-orang ni meninggalkan gaya hidup miskin karena bukan itu yang ideal. Mereka bukan permintaan mereka, terpaksa keluar, akhirnya menjadi pejuang-pejuang sesuai dengan bidang masing-masing. Sesuai dengan bidang masing-masing. Bahkan selepas kaya, kemudian ingin meninggalkan kekayaannya, tanah itu, ditegur oleh Nabi. Seperti mana kisah yang telah saya sampaikan tempoh hari, kita pelajari Abu Darda dan Salman kan. Abu Darda akan coba meninggalkan segala-galanya. Ditegur Dek Salman dan Nabi benarkan teguran Salman. Islam agama yang sangat praktikal. Islam agama yang mengajarkan hidup yang realistik. Yang realistik, bukan yang fantastik. Yang realistik. Realistik maknanya kalau anda nak pergi ke mana-mana, ya, supaya nak pergi haji, supaya selesa cepat, cari kendaraan. Realistik kan? Semakin laju makin bagus. Tak, Islam lehu yang fantastik. Kalau nak pergi haji tak payah cari kendaraan, jalan kaki. Doa saja, manalah tahu nanti Allah antarkan angin, bim salabim, dah jatuh di sana. Islam tidak mengajikan itu jamaah sekalian. Allah hanya tundukkan angin kepada Nabi Sulaiman saja. Allah hanya tundukkan jin untuk diperhambakan hanya bagi Sulaiman saja. Ada orang Yaman bernazar nak pergi haji. Daripada Yaman ke Makkah, nazarnya pergi haji sambil berjalan dan tak bawa bekalan. Diberitahukan nazar ini pada Rasul, Nabi suruh orang ini tunaikan nazarnya untuk pergi haji. Tapi hendaklah cari kendaraan dan sediakan bekalan secukupnya. Mana tak boleh, walaupun dah dinazarkan nak pergi haji sambil berjalan dan tak bawa bekalan, tak boleh. You nak pergi haji? Ya. Pasal kenapa tak bawa bekalan 1 sen pun tak apa. Dah itu nazar saya. Jalan. Tapi kalau lapor, tawakal tu Allah. Tak boleh. Kena pergi haji juga, tapi carilah kendaraan. Tumpang bas ke, naik kapal ke, dan lain sebagainya. Itu saya kata, Islam agama yang sangat-sangat realistik. Boleh diamal. Bukan yang lainlah kalau agama Hindu mungkin lain jemaah sekalian ya. Sami-sami Hindu mungkin gaya hidupnya susah diikut ya.
Sami-sami Hindu kan susah diikut gaya hidup dia. Tak ramai yang boleh, orang-orang Hindu tak ramai yang boleh mengikuti gaya hidup saminya. Itu kan tak mampu kan nak hidup. Kan tak semua orang Hindu pakaiannya macam itu ke mana. No. Sebab memang tak realistik lah. Gaya hidup Nabi boleh dicontoh. Ya, boleh dicontoh. Memang Nabi sebagai contoh dan teladan. Tak ada yang pelik-pelik lah. Gitu. Dan Nabi menggalakkan umatnya semuanya berkemampuan. Quran pun menggalakkan begitu. Baik, itu sebagian yang diberikan. Masih ada banyak yang ini. Itu ini. Sebab Ibnu Jauzi coba membongkar tadi masalah hingga ke akarnya, apa puncanya. Mudah-mudahan ya jamaah baca sendirilah selebihnya itu sampai baca sebab memudahkan kita memahaminya kelak insya-Allah. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.